Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, ntawm no kuv yog Neeb, zoo siab rov qab los ntsib nej nyob rau hnub no thiab. Ntev kawg lawm uas kuv kuj tsis tau los ua video qhia ntawv rau nej lawm na yom, tiam sis ua tsaug uas nej tseem los raws kuv thiab los subscribe rau kuv thiab. Vam thiab cia siab hais tias koj yuav kawm tau tej yam dab tsi support tshaj plaws los yog tshwj xeeb tshaj plaws yog cov lus Meskas ntawm no mus pab koj kom koj ho nkag siab yooj yim tshaj qub tuaj ntxiv no na. Lub ntiaj teb tam sim no ces peb yeej kawm txhua yam hauv xov tooj xwb. Yog koj paub ntawv Meskas yuav ua rau koj paub ua ntau ntau yam los pab koj tus kheej no na yom. Ces kuv kuj qhia qhia ntau daim video los lawm thiab, tab sis mas ib tug viv ncaus nws kuj rov qab kaw lus tuaj hais tias kom kuv los explain los yog los piav hais tias cov verb ntawm no xooj ib, xooj ob thiab xooj peb no nws ho sib txawv li cas no na yom. Ces ua ntej tshaj plaws koj yuav paub hais tias xooj ib, xooj ob, xooj peb sib txawv li cas no ces peb yuav tsum tau paub hais tias verb yog dab tsi no na. Ok, ces verb yog cov lus siv coj los qhia txog yam peb ua los yog yam nws txawj nti los yog yam nws txawj txav. Muab piv txwv hais tias kuv hais lus xwb los nws yeej txawj nti, ces lawv hu hais tias verb. Ces nco qab ntsoov hais tias cov lus koj pom ntawm no na, cov lus koj pom kuv sau rau ntawm no xooj ib, xooj ob, xooj peb, nws yog nyob rau ntawm pab pawg verb, nws siv los piav txog yam peb ua. Yog muab piv txwv hais tias peb Hmoob no ces peb hais lus peb ua ua no xwb, peb tsis paub hais tias peb muab tso rau pawg twg, tab sis Meskas no ces ib yam li kuv hais cov khoom xwb los lawv muab tso rau ib pawg, ho cov action yus ua los nws nyob nws ib pawg, ces cov no yog cov action peb ua. Muab piv txwv hais tias yam koj ua yog dab tsi. Tam sim no kuv tab tom piav lus no ces kuv tab tom tham lus ces yog speak na yom, speak yog tham lus na. Ces ib pliag kuv mam qhia koj tias es kuv tab tom ua hais li cas thiab. Muab piv txwv hais tias sau ntawv na yom, koj pom koj sau koj twb pom tus xaum nti nti li no ne, nws twb txawj txav li no ne. Ces that's why peb thiaj hu tias write. Write yog verb, nyob rau ntawm pawg verb los qhia txog yam yus ua no na, ok. Ces thaum koj paub tias verb yog cov lus los qhia rau cov action peb ua lawm no ces koj yuav paub tias nws sib txawv li cas. Xooj ib, xooj ob, xooj peb, nws yeej txhais ib yam xwb. Ok, muab piv txwv ib yam li sau ntawv na yom, write, wrote, written, yeej txhais hais tias sau ib yam xwb, tiam sis qhov txawv no ces yog qhov tias koj sau thaum twg no na, ok. Qhov txawv yog qhov lub sij hawm lawm, hais tias koj sau thaum twg. Ces nco qab ntsoov hais tias xooj thib ib lawv hu hais tias present na, xooj thib ib cov ntawm no ces lawv nyob rau ntawm present, ces txhais tau tias cov nyob rau xooj thib ib no ces peb siv ntau tshaj plaws yog los hais txog yam koj tab tom ua kiag tam sim no. Muab piv txwv hais tias kuv sau hais tias I am writing. Ok, I am writing, kuv tab tom sau sau ntawv, ces nws yog tam sim no kiag na. Ces koj yuav tsum paub hais tias lub xuj sau tam sim no kiag yog li cas, lub xuj uas peb tab tom ua kiag tam sim no yog nyob rau present continuous. Koj tab tom ua tam sim no yam tsis tu ncua no yom, happening right now. Ho yog hais tias qhov thib ib ces nws yog tam sim no koj tab tom ua kiag. Ho qhov present no na yom, kuv twb qhia nej zoo li yog plaub qhov diam na yom, present na. Ces xooj koj pom es lawv hu tias nyob rau ntawm present no ces feem ntau siv nyob rau present tense. Ok, siv nyob rau present tense. Muab piv txwv tias I am writing, kuv tab tom sau ntawv. Ho qhov thib ob, mloog zoo na, qhov thib ob no ces nws nyob rau present simple, uas koj ua li ntawd tas li no na yom. Ok, I write email, ok, email every day. Koj twb pom qhov no ne. I write emails every day. Kuv sau email txhua txhua hnub na, ok. Ces nco qab ntsoov tias present na, nws muaj present continuous, present simple. Present simple twb tham txog tias koj ua dab tsi thaum twg no ne yom. Ces I write email every day. Ces cov ntawm no every day no nws tsis hais txog yav tas los, nws tsis hais txog future, nws txoj hauj lwm nws yeej ua li ntawd tas li, nws yog ib qho routine los yog nws yog ib qho hauj lwm uas yus yeej ua tas li. Ces nws tsis yog tag lawm tab sis nws yeej tshwm sim lawj lawj li Nplog hais. Ces koj twb pom ne, nyob rau ntawm xooj thib ib ne, ces lawv twb siv present ces xooj thib ib na, ok. Ces cwj zoo li ntawd cia. Ho xooj thib ob no ces koj twb pom lawv sau tias yog past. Past no ces txhais tau tias dhau lawm. Ok, txhais tau hais tias kuv ua ib zaug thaum ib xwb los yog kuv nyuam qhuav ua tag puag ta lawm, tab sis nws tsis yog yam uas kuv yuav ua li ntawd tas li tas li na yom. Nws tsuas tshwm sim li ib zaug xwb los yog hais tias nyuam qhuav tshwm sim dhau ntawd lawm, los yog tshwm sim puag xyoo ib lawm xwb, nws tsis yog tam sim no thiab nws tsis tshwm sim txhua txhua hnub no na, ok. Ces tej zaum nws kuj yuav tshwm sim tiam sis kuv tsis paub, kuv tsuas piav rau koj puag ta lawm xwb na, ok. Past nyuam qhuav dhau no los yog tias xyoo tas los hnub ib lawm xwb no na, ok, koj twb pom no ne. Ces lo lus hais tias muab piv txwv spend na, ok. Yog muab piv txwv kuv rov qab muab los write los yog wrote ntawm no xwb yom, ok. Yog muab piv txwv hais tias kuv tsis sau email txhua txhua hnub na, es kuv tsuas yog sau nag hmo rau kuv tus phooj ywg xwb na, ces kuv siv qhov no no ib zaug xwb no, tiam sis nws twb tshwm sim tag lawm. Muab piv txwv tias I wrote an email yesterday. Ok, I wrote an email yesterday. Ces yog thaum twg koj pom qhov no na, koj twb pom tias nws twb yog nyob rau past. Ces past ces yeej muaj li hais tias nag hmo los yog ob hnub dhau los, xws li yog 2 days ago, 2 days ago, last year. Koj yeej pom cov no nyob tom qab nws tas li na, xws li tias koj pom lub sij hawm uas nws twb dhau los nyob tom qab nws tas li. Ces koj thiaj pom xooj thib ob no ne, tiam sis yog sau ib yam mas, tiam sis koj sau nyob rau lub sij hawm ntawd lawm na. Ok, ces kom koj pom qhov txawv, hais tias qhov txawv ces yog lub sij hawm tias peb siv thaum twg thiab peb ua thaum twg lawm xwb, tiam sis txoj kev txhais no ces txhais ib yam nkaus xwb no na, ok. Ces kom koj paub li ntawd no yom. Ho qhov xooj thib peb ntawm no no ces feem ntau nws mus nyob rau present perfect. Ok, present perfect. Kom koj pom li ntawd na, yuav ua cas koj thiaj paub tias nws nyob rau present perfect? Koj ntsia xooj thib peb na, ok, xooj thib peb lub lav xuj kuv twb piav piav rau peb nyob rau present perfect los yog past perfect los xij. Cov no feem ntau nyob rau cov perfect tense lawm. Ces kom koj paub li ntawd es kom koj paub tias xooj thib ob nws yeej txawv thiab os. Nws sau txawv xwb na, ho nws txhais ib yam tiam sis nws sau txawv. Muab piv txwv hais tias koj sim saib os. See no, see yog irregular verb, yog cov regular verb ces nws tsis hloov. Ok, nws sau li qub tsuas yog tso ed xwb, tiam sis cov no cas tsis muaj regular verb. Muab piv txwv hais tias work, muab piv txwv los hais tias work, yog nws yog regular na, ok, regular ces txhais tau tias nws tsis hloov nws qhov form, txawm nws nyob xooj thib ib xooj thib ob los nws tsis hloov. Qhov tsis hloov no yog tsis hloov li cas? Yog tsis sau txawv xwb na. Ok, cov no los nws yeej txhais ib yam xwb, tiam sis nws ho muab sau txawv lawm os. Ho qhov no no ces nws yeej txhais ib yam tiam sis nws tsis sau txawv, nws sau tus ed no xwb. Ces yog kom koj paub tias nws sib txawv no es koj twb ntsia tias, xooj thib ib nws sau txawv no, txawm txhais ib yam los nws sau txawv. Koj pom lo lus tias still, still no ces txhais tias nyiag, ho stole xooj thib ob. Ces yog koj paub tias qhov twb txawv, koj twb pom xooj thib peb nws twb sau txawv ne, cov irregular na. Irregular no lo lus Meskas irregular txhais tau tias nws tsis zoo li qub, nws tsis sau li qub xwb os. Nws txawm txhais li qub los nws tsis sau li qub. Ok, ces koj twb pom ne. Ces cov tom no na feem ntau nyob rau tom cov perfect tense, txawm yuav yog future, yuav yog past, yuav yog present tense los yog nws yog perfect ces lawv nyiam nyob rau xooj thib peb. Ok, tiam sis nws yeej tseem txhais ib yam. Muab piv txwv hais tias, ok, ok, kuv sau qhov ntawm no na. Ok, see yog pom no yom, saw kuj yog pom thiab, seen kuj yog pom. Tiam sis lo lus see no ces nyob rau ntawm present lawm, vim rau qhov tias, oh, I see you. Kuv kuj yuav tsis siv ing thiab vim tias lo see no nws tsis muaj action. Ces nco qab ntsoov tias txawm nws nyob rau tom present tense los yog nws tsis muaj action ces koj yeej tsis siv ing. Tiam sis yog cov verb muaj action ces siv ing. Ok, ces muab piv txwv li no na. Kuv muab qhov no ua nyuam tuam yaj os. Ok, qhov ntawm no. Someone, someone has stolen my car. Ok, ces koj yuav tsum tau paub cov present perfect tense hais tias nws show li cas thiab os. Kuv twb qhia lub xuj thiab qhov hais tias siv thaum twg lawm thiab, koj kuj mus saib qhov ntawd thiab yom. Muab piv txwv koj seb os. Ces muab hais kiag hais tias qhov present perfect tense no ces txhais tau tias koj, qhov ntawd nws twb tau tshwm sim ua ntej koj mus txog los yog hais tias nws tau tshwm sim lawm na yom, nws tshwm sim puag ta tab tsam no los yeej tseem pawv hais tias leej twg tau nyiag kuv lub tsheb lawm. Ne koj pom nws qhov no mas nws twb hais tias tau no muab hais los na, leej twg no someone no yom, leej twg tau nyiag no lo lus nyiag stolen kuv lub tsheb lawm. Ok, ces txhais tau tias nws tsis yog nyiag tam sim no tiam sis lawv tau muab nyiag pais lawm, koj los ces nws twb raug nyiag lawm na, nws hais li ntawd na. Ok, ces koj thiaj tias someone has stolen my car. Ces yog siv qhov past participle li ntawd na. Ok, ces ib qho tseem tseem ceeb kuv xav kom nej cwj zoo, yuav kom koj paub hais tias cov verb no yuav kawm li cas thiaj nkag siab. Koj yuav tsum tau paub hais tias nws txhais li cas na. Koj txhais xooj thib ib no xwb ces koj paub hais tias lawv txhais li cas tag lawm xwb ces xooj thib ob no koj cwj tias show li cas xwb ces nws yeej txhais ib yam li tod xwb, tsuas yog siv txawv sij hawm caij nyoog li kuv hais puag ta ntawd xwb. Ces yog tias koj paub siv cov tense kuv qhia koj ua ntej ntawd lawm ces cov verb no nws yooj yim heev rau koj cwj no. Ok, ces koj lub luag hauj lwm paub hais tias nws txhais li cas, siv sib txawv li cas no, ok, siv sib txawv li cas thiab xooj thib ib ne ho show cas, xooj thib ob show cas, xooj thib peb show cas. Ces kuv mas kuv nyiam muab lauj li no, kuv nyiam lauj kom kuv cwj kom laiv na. Spend, spent, spent. Steal, stole, stolen. Ok, paub hais tias txhais li cas tag lawm show kom laiv, ces mam li los siv seb siv lub caij twg no ces koj yuav tsum kawm tau xwb no na. Ok, ces yog nej leej twg ho muaj lus nug dab tsi los nej ho sau ntawv rau hauv qab kuv mam li los teb nej. Ces kom nej paub hais tias cov verb ntawm no nws muaj peb xooj tiam sis txhais ib yam, siv txawv sij hawm caij nyoog. Cov regular verb ces xooj ib, xooj ob, xooj peb los show ib yam xwb, tsuas yog tso ed rau, ho yog irregular no ces txhais tau tias nws txawm txhais ib yam los nws show sib txawv lawm xwb no na. Ok, ces yog tias nej leej twg muaj lus nug dab tsi no ces sau ntawv rau kuv es hnub no kuv los ntsib nej li no xwb. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, txhob nco qab subscribe, share thiab comment down below and I'll see you guys next time.